Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu tabletleri ve bunları açmak için kenarlarında çeşit çeşit şeyler yaptım. Böyle bir de kullanmamak için. Öncelikle bunu açalım. Bu zaten yarım yamalak açılmış. Bu daha önce açtığım için açık duruyordu. Önce bir aralamam lazım. Bir yerde. Şurası biraz esniyor. Plastikle yapmamızın sebebi ekrana zarar vermemesidir. Fazla da daldırmıyoruz. İçerideki şeylere zarar vermemesi açısından. Evet, bu şekilde açıyoruz. Tırnaklı bunlar. Bunu da açtık. Şöyle. Bu hiç açılmıyor. Hoparlörü burada bayağı kirlenmiş. Hiçbir şekilde açılmadı. Ekran kartı hasar görmüş olabilir. Ekranı daha yeniydi. Ekranı zarar görmüş mü? Bunu bir inceleyeceğim. Bir kontrol edeceğim şimdi. Şimdi öncelikle bir pillerini kontrol edeceğim. Bakalım pillerinde enerji var mı? Kırmızıya tutuyoruz. Evet, bunda sıfır enerji var. Buna bakalım. Bunda var enerji. 3 nokta küsür. 3 nokta enerji var. Bu pilinde bir sorunu yok. Değil. Ama açılmıyor. Bunun şu an pili boş. Biz enerjiyi verelim. Bakalım ne yapacak.
Bu ekranda sorun var. Kırık. Çalışıyor sorun. Bu şekilde. Bu biraz kalsın. Şimdi buna takalım. Burada şarj aldığını gösteriyor. Ama açılmayacak. Bakalım açılacak. Deneye basalım. Sürpriz yapıp açılabilir belki. Evet, basılı tutuyorum ama açmıyor. Bunun derdi de başka bir şey. Şunu tekrar şarja koyup şarjda bekleteyim. Bakayım kapanıyor mu? Şimdi yine ekrana zarar vermeden bunu çıkarmam lazım. Biraz hassas davranmak lazım. Çünkü ekran belki sağlamdır. Zarar görmesin. Yalnız burada vida var. O vidayı sökmem lazım. Şu iki tane vidayı sökmem gerekiyor. Şuradaki vidayı söktüm.
Vidayı söktüğümde şimdi gelmesi gerekiyor. Başka yerde vida var mı? Bakacağım. Evet. Burada. Sanırım dokunmatayım mı? Bu dokunmadı.
kuvvetli yapıştırmışlar. Ne gerek var ki? Evet, çok ciddi. Yavaş. Şarakasında. Şimdi elimizde şu var. Çerçeveyi kullanır mıyız bilmiyorum. Bunu ona mı, onu buna mı aktaracağım bilmiyorum. Yine de bu kasnak dursun. Şöyle. Şu çerçevede dursun. Evet. Şurada bir hoparlörümüz var. Şurada pillerliğim olduğu için bir de biraz buraya kapattım. Evet, şunu bunun üstüne koyayım. Şöyle şu bantlardan yapıştırayım. Şimdilik bu dursun. Bunun ekranı sağlam olduğunu düşündüğüm için şimdi bir şey deneyeceğim. Şöyle ekranını çıkaracağım ve onunkini takacağım. Ekranı sökmeden yapacağım bu işi. Bakalım nasıl olacak. Ama şunlar aynı uyumlu değil. Sanırım bu büyük, bu küçük. O işi bozuyor. Bak, birkaç tane şey var. 1, 2, 3,
böyle bir şey. Evet, bunu şarj ettirmeye çalıştık. Biraz şarj olmuştur. Çıkarayım şimdi. Dediğim gibi bunun da ekranı uyumlu değil. Yine de ben bu parçaları atmayacağım. Ekranı takacağımız yer çok geniş yer. Uyumlu değil. Değil. Bunun dokunmatiği burada. Bu uçacak zaten. Islanmıyor fazla. Ee, şey kolonya kullandım. Alkol. Saf dezenfektan da kullanabilirsiniz. İdare eder. Şimdi şunu tekrar yerine takacağım. Aslında takmasam da olur ama her şey yerinde olsun. Takamadım. Evet, ben içine takmaya çalıştım ama şunu üstüne koyup şu mandalini kapatıyoruz. Yapamadım yine. İyi görmeyince zor oluyor. Taktım. İçine taktıktan sonra mandalini kapatıyoruz. Şuralar. Bu zaten bozuk olduğu için o kadar önemli değil. Bastırdım, koydum ama yenisini takarken bastırmamak lazım. Küçük vidalar vardı. Onları takıyoruz. Evet, bir vidayı arttırdım. Şuradaki vidayı başka yere koymuşum.
pili başka bir işte kullanabilirim. Şurada kamera var. Hafıza kartı. Şu bölümde ekran kartı olması lazım. Şimdilik bunları koyup kaldıracağım. CHP'ye de ihtiyaç yok. İçine koyayım. Bu şekilde çok da sallanmasın. Bantlayayım. Böyle. Evet. Bir daha tamir edememe videosunu izlemiş oldunuz. Yani arada bir başarısızlıklar da oluyor da bu işler benim işim değil aslında. Ama meraklı olduğum için uğraştım biraz. Tecrübe etmiş oldum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.